Chur me ceiste na gasúd imar rang. Céir de bheise de goléis suas mar go haona. Agus an sin rinnemuid cart tally go na cultachaí go léir. Imar anmuid cinsort édaí nó cinsort cultachaí a bheis arab. Dúirt daoine go méidir goléis suas mar chaileach. Cúrú mu diad. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear, séisir, seachtar. Tá seachtar a go le goléis suas mar chaileach. Púca. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear. Tá cúigear a go le goléis suas mar fúca. Síoig. Duine, beirt. Bei beirt goléis suas mar hiogaí. Pumpkin. Duine bháin. Agus crábharlach. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear. Bei cúigear goléis suas mar chrábharlaí. Nis, tá go le tólas seo a eistriú suas mo bhlocghraif seo a glár. Nis feiceann muid ibhreachaí sin líon na dhaltaí seo an taobh agus na cultachaí híos bhain. Tású muid leis a gaileach, agus tá rialóir am. Tá sé rí-hábhachtach go núsáid muid rialóir agus muid i dtíon na grafannaí nó tarrant grafannaí agus cartannaí. Mar breanú sé 10 néata. Ceiciúr na cailechaí. Ceime caileach a bheits an a cuioinech lín? Seachtar. Mar sin cámid a go suas go dtí ihir is seacht. So ihir is seacht an seo agus ní mála man dá dearag, agus so muid dá do. Nis agus dúna me steach mo bhlog. Go háling. Chéad chola eile, na púcaí. Ceime púca bheits an? Cúigear, go dírithe. Mar sin, ceime go suas go fada le ihire cúig. Tá cúig an seo. Anha, agus casamhe, dúna me steach mo bhlog. Agus go háling, mo go púcaí. Na síogaí, a cuimreach lín céimiid síoig a bheits an. Beirt. Mar sin a ríist mo rialóir réití agus suas lín gotí ihir dó. Nis, go bheith ceime cábhfuil dó, os an seo. Agus dúna me steach mo bhlog. Agus tras na mar sin. Pan chun néta leis agus me gúsáid mo rialóir. In the sin tá na pumpkiní. Ce bheith pumpkin? Duine bháin a bheits a gléis suas mar pumpkin. Mar sin ní bheith an bloc seo ítach ard. Pumpkin a bháin. Agus trasnain sin. Nis. Ceann deire na crábharlaí. Ceime duine dúirt go méidir gléis suas mar chrábharlach? Cúigear. Ó, cámad go suas níos aird an geamh seo. Nis go bheith me cáil mo ihir a cúig an seo. Ní me bailach sa háard. Nis. Go háling. Agus an taobh seo chomh maith. Cá sé bheith go háard céine. Agus dúna me steach mo bhlog. Nis. Joh me réile mar rialóir. Nis détain sin a rathúisteach, a chu dús báil an breanú ar a tólas. Céad colla in seo a bhfuil an líana smú gasúir go le cha. Cáileach go dírithe bei seachtar a cá colla cáilí. Agus bhfuil colla be leis an líon céanna gasúir. Mathú, púca agus crábharlach. Tá cúigear ag gléis suas mar fúca, agus tá cúigear ag gléis suas mar chrábharlach.